Yayasan Purwakerti Agung sane kasayubin antuk Paguyuban Karangasem utawi Pakar ngalaksanayang golf turnamen 2019 ring Modern Golf Kota Tangerang, Banten. Acara puniki kadagingin antuk penggalian dana sane jagi kaicen majeng korban bencana, krama miwah beasiswa ring sisya sane tuara. Yayasan Purwakerti sane kawentenannyane ring Paguyuban Karangasem utawi Pakar nglaksanayang acara golf turnamen sane kamargiang ring Modern Golf Kota Tangerang, kasarengin sesepuh umat utawi tokoh umat Hindu, I Nyoman Mastra, semeton Karangasem Cinere, Ketua Pakar I Wayan Warka, Letnan Jenderal I Wayan Midio, silih tunggil Ketua Yayasan Pura Gunung Salak, Penasihat Pakar I Wayan Alit Antara, miwah 106 pamilet golfers. Yayasan Purwakerti inggih punika yayasan pakar sane kakaryanin olih kapedulian krama saking dangin Pulo Bali Karangasem. Uratian punika madasar antuk sosial non-profit sane kabuat kadadosang guyub krama perantauan Karangasem sane magenah ring dura Pulo Bali. Yayasan puniki mausaha mangda dahat mabuat ring para pakar, prasida sayan ngirangin kawentenan krama sane tuara, nincapang pendidikan miwah nyaga kelestarian palemahan miwah budaya daerah sane prasida dasar budaya nasional. Ketua Paguyuban Karangasem I Wayan Warka maosang, indik pamargin acara golf turnamen punika matetujon pacang ngrereh penggalian dana sane pacang kasalurin antuk wantuan korban bencana, krama tuara, nyukserahang beasiswa majeng ring sisya sane tuara, miwah prasida ngwantu genah pangubaktian saking makasami umat maagama sane prasida dahat mabuat. Punika taler mangda prasida ngarumaketang rasa majeng ring para pakar, pamekasnyane alumni rantauan taler komunitas penggemar olahraga golf. Tujuan daripada dilaksanakannya turnamen golf dari Pakar ini adalah pertama untuk menjalin hubungan silaturahmi dengan komunitas para golfer dan juga kepada seluruh teman-teman yang ada di Jabodetabek. Kemudian yang kedua juga dalam rangka penggalian dana untuk kegiatan sosial untuk nanti diberikan dan disalurkan kepada yaitu tempat-tempat ibadah yang sudah tadi dilaksanakan, yaitu empat tempat ibadah, tiga di antaranya dari Gunung Sindur, yaitu Kabupaten Bogor, kita memberikan kepada tempat ibadah, yaitu masjid, gereja, kemudian wihara, termasuk juga satu pura yang ada di Jawa Tengah. Dengan diadakannya, apa namanya, turnamen Pakar Golf ini adalah agar program kerja Paguyuban Karangasem dan Yayasan Pura Kerti Agung ini agar tetap berkesinambungan bisa kita lakukan dengan sebaik-baiknya. Karena kenapa di dalam program kerja tersebut, yaitu bidang kemanusiaan, sosial, dan juga keagamaan, salah satunya adalah kegiatan sosial ini yang dalam jangka waktu yang pendek ini biar kita bisa lakukan. Pamargin acara punika taler jagi nyukserahang wantuan sane kasimbolisang antuk genah pangubakti Gereja GKI Serpong, Pos Jemaat Cikoleang, Gunung Sindur, Bogor, Jawa Barat, genah pangubakti Klenteng Hok Tek Bio, Gunung Sindur, Jawa Barat, genah pangubakti Masjid Jami Al Muamalah, Gunung Sindur, Jawa Barat, genah pangubakti Pura Jagat Tulung Urip, Tulung Agung, Jawa Timur, taler nyukserahang hadiah majeng ring para jayanti golf miwah nyukserahang door prize. Saking Tangerang, Ketut Sumadiasa miwah Ketut Heri nguningayang.